ដែលបានជួយសម្រួលដល់ការធ្វើដំណើរ Adam Van Vatin, Akaratut visa mining pigs of Matapip, they sat in Arab Pachimarachan, Champerichi and Achak Kampuchi. Some night, Ayadam looked to you or looked afraid. Tiny, some put him in a cast of my day day, the Barmachu room to my Adam Van Vatin, to boy some night, Ayadam looked to you or looked afraid. ជាពិសេសគ្រូពេទ្យរបស់យើងនៅទីនេះដើម្បីសម្ពោធដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់នៅអាគារមន្ទីរពេទ្យមិត្តភាពកម្ពុជាចិនព្រះគុសមិទ្ធអាដាមបានធ្វើរបាយការណ៍រួចហើយក៏មានការគូសបញ្ជាក់អំពីអាដាមវ៉ាងវិនទៀនតកតងជាមួយនឹងការកសាងនៅសមិទ្ធផលដ៏ធំនេះ ខ្ញុំនៅចាំបានថាយើងបានលើកសំណើជាបន្តបន្តជាមួយនឹងការកសាងនៅសមិទ្ធផលនៅទីនេះហើយដែលរយៈពេលចុងក្រោយនៃដំណើររបស់ខ្ញុំទៅកាន់ទីក្រុងប៉េកាំងដើម្បីចូលរួមនៅក្នុងវេទិកានៃខេត្តក្រវ៉ាត់នៅផ្លូវពេលនោះយើងបានចុះហត្ថលេខានៅឯទីក្រុងប៉េកាំងតកតងជាមួយនឹងដំណើរការនេះ ថ្ងៃនេះសមិទ្ធផលនេះវាជាផ្លែផ្កានៃតំណាក់តំណងរវាងកម្ពុជាជិតដែលលើកកំពស់ដល់កម្រិតដៃគូជាយុទ្ធសាស្ត្រគ្រប់ជ្រុងជ្រោយដែលមានឈ្មោះថាជាមិត្តដៃថែបនោះអ្វីៗបានកើតចេញមកថ្ងៃនេះវាប្រាំចេញនៃកិច្ចសហប្រតិបត្តិការការជឿទុកចិត្តគ្នា នឹងការចង់ជួយគ្នាពីសំណាក់សាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនមកកាន់ប្រទេសរបស់យើងខ្ញុំពិតជាមានការរីករាយដែលឃើញថាសូម្បីតែយើងគិតពីថ្ងៃសម្ពោធនៅមន្ទីរពេទ្យកម្ពុជាចិនត្បូងឃុំរហូតដល់ថ្ងៃនេះគឺត្រឹមតែប្រមាណថ្ងៃប៉ុណ្ណោះយើងសម្ពោធមន្ទីរពេទ្យនេះមួយទៀតដែលមានតម្លៃ នៅឯមន្ទីរពេទ្យត្បូងឃ្មុំប្រមាណជាង40លានដុល្លារមន្ទីរពេទ្យនេះប្រមាណជា83លានដុល្លារនេះជាចំនួនដ៏ធំនៅក្នុងផ្នែកសុខាភិបាលដែលយើងទទួលបានដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការនៃបញ្ហាសុខុមាលភាពរបស់ប្រជាជនយើងខ្ញុំនៅចាំបានថាក្នុងរង្វង់ឆ្នាំ 1967 ខ្ញុំបានមកដេកនៅមន្ទីរពេទ្យនេះដោយសារមកមិនមកដេកពេទ្យខ្លួនឯងទេគឺការនឹងគេពេទ្យលោកសំពេទ្យលោកសំអញ្ចឹងគ្រូរបស់ខ្ញុំអាពាធយើងក៏មកដេកសម្រាប់ជាមួយនឹងតើបីខែតំនឹងបម្រើព្រះសង្ឃនៅពេលនោះឥឡូវចាប់ពី 1947 រហូតមកពេលនេះ គឺវាមានរយៈពេលប្រមាណជាជាប់ 60 ឆ្នាំយើងបានមកម្ដងទៀតប៉ុន្តែមិនមែនមកម្ដងទៀតទេមកច្រើនដងហើយតែមកម្ដងមកលើកនេះហើយមកជាបន្តបន្តមកក្នុងនាមជាជនយុរ៉ុបត្រីម្ដងនៅពីដំណើរជីវិតក្មេងវត្តដែលធ្លាប់មកសម្រាប់នៅទីនេះព្រោះនៅមិនឆ្ងាយប្រមាណទេវត្តនិរវ័នចេញពីទីនោះមកសម្រាប់នៅទីនេះ ឥឡូវមន្ទីរពេទ្យនេះបានខ្លាយទៅជាមន្ទីរពេទ្យដ៏ធំមួយនៅក្នុងសម្ដៅមន្ទីរពេទ្យនៅទីក្រុងភ្នំពេញរបស់យើងនេះដែលមានការទទួលព្យាបាលច្រើនផ្នែករត់ទាំងមានអ្នកនិយាយថាកន្លែងដែលវាអាចដូរកលៀនឬសរសៃសៃយើងរាល់ដងគឺយើងទៅប្រទេសក្រៅដើម្បីធ្វើការដូរខ្ញុំគួរតែនិយាយបន្តិច ការពុតប្រទេសកម្ពុជាយើងមានលទ្ធភាពដើម្បីនឹងធ្វើការព្រោះអ្នកខ្លះត្រូវការកលៀនខូចកលៀនដល់ខូចកលៀន
trời ca đô cử liền. Hai trời ca đô cử liền tới tranh tới cây vật tế đã bay đô cử liền. Phần tay bà để dây bí xa mắt tập hiếp rồi bỏ dương. Cứ miên nơi khăn ông chắp tăng phí phẩm mán trịch năm phí phọt đọc. Dương miên ở đang đôi tới hơi nơi một tí bệnh rồi kê tới bê lìa cứ một tí bệnh con thọt. Miên lát tập hiếp một đô vạn. Hãy phần tay con tài dương mình sắp sai tập ở đâu. Mình sắp sai tập ở đâu. Phần tay bà phô nó bà dương mà chẳng đúng. Cứ thật tay một tay khai để ổn lùi cho ra. Chẳng tế xong mà đang thật tay ngay khai của dương thua giảm mất ẩm phí phá nhà hàn đi. Phú tôi bây tài dương mà nói đô có quá tay đô nông tay kiểu. Chẳng tế tài dương của đó sai phá nhà hàn đi. Nói không phải tiêu bà dương. Đói đó là tập hiếp ở khai tới chứ hiếp trọng cho mặt tầm đầu. Xong rồi kết cụ từ lời ba nhà hàng đi. Còn lòng tới cứ biết chút chút bỏ là tế tế. Đại máu thua ca đô cái liếp nấu cái nông và tế là bao nhiêu. Miền phê mối nữa. Phở sân bao nhiêu mình ăn ra cùng toàn phê tế. Phở hai chuyện đó đô cái liếp cứ tới sắp tầm đầu. Cả nông dương vay côn côn là tà răng của phong phú. Sắp tới miền này cọng chui đô mà đúng không? Này cọng sở mặt tất cả cho bao dương có thể đăng ấy có thể ăn năng rô xì. Cái ai ta lụa sở đây riêng mà đúng. Còn là ca bất sạch nhiệt rồi bỏ kia cái nó màu. Hồi đô có phong tà dơ à tì mà kháng ấy rằng bây tà chú nào mà kháng tiết. Sắp tà phua dương nào này tà chạm kì. Bảo sân chức nguyên hòn ra cùng toàn phê thế. À nè đây vô cái thần vô cái liên. Nâng à mà nè và kháng tiên là thần. Vô thần và chô của phong và chô cái liên. Slap vào đầu, slap tổng phí rồi. Phân thế vô cua thầy. Xong ai rắn rây cái xuống sau khảo bài bỏ như. Thôi ca phải chá ra rồi bối kia vô vô chia. Cái hào thầy. Ai vô tây vô sạp vạp tạm vào đó. Thôi vô tây sạp vạp vào đây vô ai sai. Hay là lấy bò phô chứ. Đang tất cả dương đô xây bàn khắc. Thơ vây bàn khắc. Phải ra cái đô bàn. Nè đặc trông ai lươi tư phẩm mán tư. Phải tư kreo cho mình dây chú phô tư bó kết đi. Nơi ruột đời là vơ. Vây con cô thiệt. Vây con cô thiệt. Đã khắc đô đó thật lắm. Đã khắc đô đó thật lắm. Là lấy dương đô mới vậy. Phân tê của ai miên kì hai thạc. Cá chuôn đô xảy ra điểm. Ông tư hò. Đạo mấy áo về trời kia. Ngờ viêm. Nè đã trời tập tuôn ca. Đỏ đố. Chỉ môi nưng. Nè đã đoàn. Vì trời miên là chiếm đất đôi kia. Ngọc chiếm ấy. Đôi kia tập đôi bài. Phần tay ở rộng chanh từ công khu xa. Ông tư hò. Ôn bò để chạy bò. Rưng. Môi bò để chạy ai ở phụ mì. Rư nẹ đợt tây thiết đại sma chất. Đào bay nâng phá đoàn. Thôi dạng đấy dưỡng tây chứ sọc. Sọc vác hai ai. Mà nô rô phô thà. Cả liên miên phì. Dân cái trai ca cả liên tả môi đi. Đào bay cả rô hả dân. Không chẳng nông phì nẹ nó cứ thà. Miên cả liên mà khang. Phì nẹ cả liên phì. Và đó bà ớt cả liên cứ rốt mấy ngọt mà nẹ bắt tay nó xoay tầm nẹ đi xoay mà nẹ chân chụp đôi nít trong xa hoa bị chạy ná đã bây lưu chết hay phải hát thăm một tí phết nít thưa bạn và lấy cứ dương nâng tao phải to chết nóng phẩm ăn thay cái lòng tớ nít trong trời ốp một thom mà nẹ thiết đã bây chênh tớ kèo một tí chênh tớ kèo một tí đã bây tớ thư biết cho bác vậy. Vẫn đây dương hạt bàn sai. Đó hạt bàn sai chứ. Đó dương hạt bàn sai chứ. Nè chênh tự khéo chứ chênh tự khéo. Nè chênh tự khéo. Vẫn đây dương trời miên tùm ruông gây ở bàn. Và dương miên sầm ăn việc thuyền. Cô bếp chân màu tư ní của chúng ta chui dương. Thấy cô bếp không ai dương có. Miên là tự việc thuyền rồi hỏi. Thuyền rồi hỏi. Chẳng đi chứ bác nhà hà đây dương tôi khơi tha. Và khi chúng ta dùng mình để dây tới bản ốc rồi à rước đô sở đây riêng nữa.
Khla đô thlâm, khla đô cơ liên, khla đô sấy khom đặng thâu cái đô ấy khla thế. Ta ai thơ tới ruột chứ. Còn tại dương chvách tha dương miên samatthiệp. Mần mên khran ta bntí pên thế, bntí pên thế cứ tha đô chi đô sấy ban khla hò. Tí 4. Ban ấy khla. Còn mên thơ nữa nè. Ở đây bằng ai tập pê ảnh ấy khom sạp ban mà. Thật liên môi đề tham đô tham ở miền tây hơi có vận tài dương ở ban ở kỳ đông đó ở ban ở kỳ đông không ai dương cho anh ta tới kéo một tí anh cho anh ta kéo một tí ở tới cái chia bỏ cái mệt cái chia bỏ mệt mà nó cứ hơi sớm chui ôm thom mà luôn tới chở đó. Bà kết mà đọc bên ấy phải hai chiếc tung chiêng đọc nè. Đặc trong bàn chui kia ao tay kéo là bây đô của liên đô giấy nè. À lấy ấy cái bị đô của liên mình hai đô thay lao bàn tiền. Trong mà đứa một người sắp thế. Ngày nay chút cả bà đã khuôn chấm bà chứ. Bà đã khuôn chấm. Nâu bò mà hát đi. Tiếng thay lao, tiếng bà mắt, tiếng suốt. Tiếng xây ra sọc ba giang phần mà đòi tận này mấy đọc ai chạy đọc ai thông vô nguyện tẹt à này à cây đây vậy vô cái ai bếp cái ai ba ca vai côn cô sân màu phải chanh bao cả mối nụ màu ớt ngày nóng chanh tới còn là TPT ớt sai sắp khóa vô cái ta vai ban thử nụ à nó về chun phải mơ thì hiểu rồi giống như vay đó là đâu người ta ơi mà vay phốt à nó về ở đó bơm chẳng như chưa tập vay mà to đó vay ấy to đó vay với chữ đây mà rồi giờ lấy quên cái thằng xong rồi à bây giờ tất ở lấy à bàn chuyên bàn tất đây chẳng đo từ sự hiệp trong tha từ bao cha gặp không group với ai từ cắt chắc thế nơi khen sự hiệp không bộ phê rất tôi sầm phô phê hỏi tôi mơ bà liên dân hò thầm mây đại cổ phong sang sáng nơi ngày tị bây hãy bà tập tới mà chỗ ngày buôn cứ sầm phô phê hỏi ai là ngày ngày buôn nó cặp chặt thêm rồi bộ mày ngô nghe dù ơi tăng phí Covid vào tăng phí Covid dân cứ tha hãy dục mấy người tiết xong chủ hiệp dưới tình thì cho cả bốn nữa trong năm 1982 cái nớ bà sân chỉ mơ lại វិញ nơi cơ sét Bangkok pô. Pê đó kê nhị giới tha lục Hun Sen chi đà ra có phụng rẻ. À nớ cứ chừng đó nó. Đó bắt đầu cày mao kê tha lục Hun Sen chi bọ rọh khlăng. Khiêm kịt tha một tí tiết kê hái khiêm chi bọ rọh chưng đai sbai phọn. Dục mấy nè, mong bây giờ đáp chiêng hơi. Thì cái đám cạch đáy cạch chương thì móm á. Phô bóng đi thư ca áp bát sạp ra phô. Mà sao lúc mấy tăng bây chọc là hốt. Đó thay mà sao lúc mấy cứ từ tuôn thì dục ra một đầy bò nè chứ bôn. Đại phật ní cót nâng chương trả chanh trả lập rồi. Thế nè, phật ní thở mau cái lấy nè. Lần ngày thế ta đã từ chuốc cho môi mình trai rồi bao nhiêu đã bây đã ai tầm nào cá sẽ lấy ẩm phi phật quan về mạch cá nơi vi xa mạch cá thả được tiếp đó ngày sẽ đôi chưa cầm rôn sầm phốt lâu mà phải vui quá phải bấy ngày đây mán phải vui dài phải tùy hãy nơi lâu lâu hà sắp mùi hay mà phải bàm xong này phải bàm muốn hay sao à là dương chụp bẹo cao vị thi chớ nè chụp bẹo cao vị thi còn đây dương chụp bẹo tới được thứ hay sắp ai chết được thứ tầm nạn ca Covid ca vì môn dương biến ca có stress mất tập hoa mà chỉ muốn là toàn bàn sầm hồn
đã ai bà bà dân dân trang xong nơi ở vấy đây chứ cảm ơn chí chắc bà ta bị bà tư giới cục cục nơi chẳng ưu của vết này bà hãy lấy đi bỏ vươn mà đi dây ở tì mà tì bệt đi đây là bài mình trong bàn tôi chạy hãy cứ thà ô nơi không nơi kia đã này xoay xa việc cắt bế đồ sợ say chiêm suốt việc cắt xăm đô giấy riêng mà nụ việc cắt khu qua nâng phổ quan sợ say vừa xa nâng việc cắt chân chân cái lấy cho bó dưỡng thư bàn con thầy dương thư mách ơi chưa bó rõt bó dưỡng bàn đâm thà dưỡng ai thư bàn dưỡng ai thư bàn nơi không bó tê rồi bó dưỡng làm mấy cắt bật thôi ca thua đồng áo tơ cây bó tê đấy cuồng thư cuồng tay tơ hơi tơ đê chăm thiết nè khá tơ đê chăm nơi tư nụ tỏ mó mơ rô bàn đôi chứ cái liền đôi chứ cái liền và đây lấy xâm ra bó tê rồi bó dưỡng dưỡng thư bàn tăng phí bàn bán chuyện đọc chăm mút chuyện đọc chăm hả nơi chăm bán nên cả ăn tà ra cung nó ăn tà ra cung phí tà ra cung cô mò bị khéo nó ở ngoài dương ở toàn bàn thơ thế chuồn bò thế thế mà thơ nó sọc ngoài này ai chuồn chuyện ngoài thì thơ nó bò thế ai chuồn chuyện bò thế mà thơ sọc ngoài đời xa ta ăn đắng ăn đắng miền một đẹp nó còn gì trong ai lui từ cọt đào bay cọt từ đô sở đây rượt cọt tháp mà không ta tinh thì bọt dương hoa rùi cho hai có mấy quạt thơ nơi đấng quạt tụng đấng tham gia cái này đấng thơ bản chẳng thế nơi hai chữ ca chun luôn phần này với chữ sa hai rương đi với chữ ca bằng cơn sự mắt tập hiệp chia ba thì nó tập chia ba chữ ngữ sầm ra với chữ chun bỏ như hai khi ông nơi tay để gì và to thật tiếc mình tay pê lỏ có tay khất khom thua giang mách ca thì nó chia ba trở tài lò cựu bê tử bò dư trở bàn bà sách tình yêu tha chứ còn tọc hào xò nơi không đồng nạc ca nơi ca bà chàng Covid vô mần mến khoan tài miên nhạc tài bà chàng Covid tại ai đại chứ cựu bê tử hào xò còn tọc hào xò thì vô nơi bê Covid chập ra vầy lục dược bên chay cầm lăng ngôi chùm đuốn tôi phải giúp to cho môi nâng Covid phần tay như mình tôi phải thơ nâng miên nhẹ cho ngũ xây tiết đã có phong chia bà đã đảm rừng ai cụ phết đã nâng đã nâng vào trăm cá đấy đã phải muốn nâng tham miên vào rồi nè tôi đọc vào phê nè như tôi phải giúp cho môi Covid nó sau 3 xâm nè rồi tôi tự rộp rộng cho môi nâng cao chia bà cho ngũ đã thọc miên kia vào rồi nè chứng ca bằng cơn sở mắt hiệp rõ bỏ dương cứ chỉ ca chạm mạch bằng thêm tờ đôi cũng là thò vì chưa chỉ biết sẽ là thò rõ bỏ cụ bệnh rõ bỏ dương đã trừ vừa mà là hoa bọc hốt sở mắt sốc của ma lập hiệp rõ bỏ bởi chỉ chụt dương ca bị thay tinh đập phẩm ấy đối đại Adam vào ngân tiền bàn lương cho ban chúa bị phía xa tam tu sắp chỉ môi và thiên nên tập đây xin chụp hình bên đó miền ca lương lang nơi cách giá và bát ca chú ca chú tròn và viên cam và chi chỉ môi trần chẳng nói môi được trong sông chẳng riêng xa chỉ thấy mất chân ban sân để ra và đo vạ sân bằng ca chữ ngữ Covid đập vào bốn và hô tật đau mà phây liên đốc và thèm thiết khó nó mà phây liên đâu đi nâng ngọc đó Campuchia pram liên đốc pram liên đốc nâng trong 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 khai đi nâng trong khai đi dân tế chẩm nói chẳng đi thà nhát ở dương bàn khắc khóc bàn nguyên chủ nuôi tốt chất thà dương miên bởi vì mấy tốt thà nguyên ở vút nó nguyên crop trong đây đã bị ca phía phải chụt bỏ dư đại dương cập phong ta
khất khom và giúp chuẩn vui nâng chủ ngư đó cài dài đi. Để Campuchia lấy đi. Cứ cổ phong đa tức nông cổng rất mùi đá nơi bà tích nơi không đồng bán rừng bị phụ lúc. À chặt tục thai chứ bà tích. Mùi đá bạn đa lươn từ lời ca cục cổng COVID đi. Toàn sự việc cả. Phật mên hai dương mần toàn ốc COVID. Cứ dương mân bà cá ảm bí chê chụm nét thả dương chứ nét đi. Dương con tay chứ nét xa mò rộp hôn tôi tại phần ốc. Phần tay dương ốc toàn chứ nét lưu sẵn kriêm bà chàng COVID đi. Chứ nét xa mò rộp hôn nâng chứ nét sẵn kriêm miền nây khô kì. Dương sạp dưa chứ nét tờ lưu xa mò rộp hôn Delta tờ lưu xa mò rộp hôn Alpha. Phần tay dương ốc toàn ban chứ nét tờ lưu sẵn kriêm COVID đi. Ai lấy đấy dương cổ phương tay phải giúp cho vui sẵn kriêm Omicron. Cái hai thà sẵn kriêm toàn sẵn mai. À bộ phết cho vui. Cho vui toàn sẵn mai. Phần tay dương ọt đăng thà ta bọn ta phê ở Omicron đi tư. Ta vừa miết ấy bọn phai phết tư phải đăng tiên. Dương tế ai cho tranh chia sẵn đô thà. Cho hôn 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 sen ấy còn lộp luôn mà. À lấy nó sao nó khen bỏ man liên. Phải ăn bỏ môi liên đâu. Cô vốn này chạm vào to. Bỏ man nó sao lấy. Cho bỏ man ấy không. Hoa văn đến bỏ man. Sao bỏ man. Thôi bỏ môi liên rồi. Bỏ môi liên cả lạc. Còn thế. Khen tay tiết mà đó. Để ăn liên tiết. Hơi khang này y tử lý đôi chơi trực đất vào đấy. Mà liền nơi phô lối mà liền tiên à, đất mau vô thật ơ chân con tha lô hồn xe nó cứ tha à thma đi dùng ọ tì vạ sang bờ kì áo mau vô hay ở đây vạ sang ở diễn ban và đo hay vô một túc à vì muốn đấy dương cực tha dương phô đo là đây chùm nay chùm bò dương tôi ơi mai vô mà có một trái đo vô máu. Chúng ta phải phát Pfizer. Đã phát Pfizer nhưng hắn mến là được phép đồng bệnh đất tử chung mai ở mà thì chẳng biến thế đặt ra xa tốc không khen là bỏ dừng. Phần mai ở mà có một quả đẻ lấy nó có miễn ca phần lực nơi không vạn sang nơi không vật tư là bỏ quạt phò. Bỏ phò phò. Đã cái đấy là đám prạng sản khốn không niêm chiếc bệnh sức. Vì xe là bỏ vật thiết là diễn nâng phù đồng áo tơ mai ở mà. Đã bây xoát xoay như rộng vị thi xa bỏ vô dịch vụ cả. Rập tặng cao bất đoàn chúng tôi một lúc thọ nơi hai mai dù mà hoặc này. Dân thứ dương ban chạc đô. Chạc kè tài chạc đô phình linh. Rồi chào ấy. Dương nơi bà to chạc nẹ đâm bà toàn ban chạc. Phần đấy chúng tôi nâng đô chúng tôi. Tài bà to đã đọc chúng tôi mà đọc 3 chúng tôi tâm đang chạm ban chương phẩm phân liên nữa. Tại phần đọc tại dương trang chúng tôi cao và to. Tại khi em xa thử chế ban thế luôn chúng tôi ở bản đến thay cáo dương ai thử chế dương kia hơi thà thư phản ca một cẩn phản ca một cẩn mách bạc trong prao thức tiện thà phản ca một cẩn đôi chia dương chập chạm phía dụng bây xa làng lửa mà chất chất. Đã là ảnh dụ phí xin ám. Nơi phê là dương tự chẳng ảnh dụ phí xin ám. Phần tay vừa phí xin ám phí khuôn. Đọc khai à. Dân sao là phí khai tiết. Vừa chỗ đó ảnh dụ phí xin ám. Dân dân cua thơ à phàn ca ảnh cấn. Phàn ca ảnh cấn. Tam để dạ tên là nây sở tệ tệ. Đại miệt. Rõ bao nhiêu. Đã mấy ai đòi tới nâng. Cứ trời ta nóm không ấy nâng thì chạy vạ sẵn. Đâu mùi than tầm đọc. Mà dân thư phán ca ngân chân ạ. Còn không ấy là bao dương đã chạp chỗ đó là dụng bây năm cư nâng nguyên vạ sẵn cho. Vừa lấy đòi tới chạy. Quát tâm nâng. Phi năm đọc khai. Đòi tới. Ta phi khai cởi. Quát lại chỗ bây. Chỗ đó bây năm ta đấy. Chẳng tới bộ thư phán ca ngân chân
riêng cho mà phải cả là bây giờ rồi vạc sáng nữa tới mùa lật thả đó từ bê của má nó chạp ra đó là dụ cứ do mà chạy tại bà đó là bây ở miền kiếp xăm trong xã cùng hơi con không ấy để xa nó không tiếc bà dương thầy chạm bao nhiêu tình yêu ca rồi có giấy từ một ca đi trong cách thật hai ca đôi để dương thư chẩm rươn ra chạm chân rồi có thư sở tệ tệ chọc mua bỏ chạm riêng rõ chạm chân riêng rõ chạm cả nạ ca mà ca chia tiêu cho ca bỏ chạm tay tầm viết ca chọc mua đạp vấy vì đất mơ tha ta nè nát đó là dụ trang chọc mua bỏ chạm nè nát sắp trang đó chúa chênh nè nát thật sự khóc chúa giang bách từ tự tế chúa ấy cái tự kết thương bạch ra mà đó ai dương dương đặng cộng đoàn bạch ra mà đó ấy dương đặng phan ca một cân là bảo phan ca một cân một tiếng ho nói cả lấy phun đừng cổ má đó là dụ đợt tới chạm cư miên thả hà sập đẹp phân ả chết đó là hà sập đẹp người miên một khơi dân tới hiệp cho ông phan ca một cân cho bồi vía đạo vây tổng đạo ca chạm à nâng vương miên đưa ra đạo phiệp miên đưa ra đạo phiệp để dương trời thua sạc cao một phiệp cho một đạch mà đang ta bê na vào ô hà Covid đúng vô ô hà Covid để dương mơ viên khử dương mơ viên khử cho ông này dây tràn bê bẹo con cho mươi nó bánh hạp chê cái tê sạc không mật vã miên tổng bóng nôm miên sấy rộp sạch tay ấy cực ba giang hai sạch không thay chạy chăm pháp tay để gì ca thua ấy biết sạch vật phói vì chứ kê là bạc mùi hai có phần tay để răn ta đã phiếp bảo bảo vi cứ chụp ba nhà mùi tiết căn tay của bạn dân tê xong ca prao pra ạ kì ca prao pra nơi ốp bà co xong phê rẹ và chê kê tê là bảo dư cứ trao tệ thua ở bàn mọt chọt ở bàn lõ đại miên là dụ cao prao pra rồi dạng bê bê nếu thì bạn còn nát sầm nông đại công hôn sang sang là xong thay nơi ca con sẽ sao cho công hôn sang sang hoặc đấy cứ kê cầm nát âm bê ở dụ cao sang cứ sầm rạp hà sập chất năm phần thay bà sân chỉ dương thư thay tâm ở bàn lò thế bởi ai prao pra bàn dứt bàn chắp chừng nực tại bà sao thì dưỡng thay to ba lò với ai prao pra lơ quê bởi lứa này hà sắp xa phọng đây hà sắp xa phọng đây nụ hơi cứ chưa bà nhà hà này dưỡng trời bật đỏ trời bật đỏ khi ông xong cho cả này ta mà dạ hai đoạn vang vật chuyên nhà chung là cả đấng quân cho bố rát thập bà bạc rát thập bà đang bởi dì chuyển chân đại bàn bắt đầu chưa chụp ngôi ất sầm nong sầm rạp cả co sang một tí phết đại phái khai tư một tí phết mùi đại phí bốn đi cứ tội ấy lấy khai tư chìa một tí phết đột thông hãy đại phái phát theo vì ca là hốt phát sắp phát một liên đô la xa ra nà bà rích mà vẽ chứa rước tôi tay tư sắp rạp chụm đôi bẹp đi chụm đôi bẹp đi dương phất chia thật tuôn bàn khoa bây giờ vì cách hạ phát bạc cả hai ở rước năng cư chú bá hơi bà ọt mẹn cây giá bọn bát ca là ọt cho bốn kia tế ta đã chưa tốc kết và chui thơ dương cái miền tốc kết và chui thơ dương ta đã biết cây giá bọn bát ca là ọt nó không tập đẹp bọn đi hai đứa các ca sát thật đế cho bốn nâng hẹn đau bật thiên nên sắp đấy xin chụp hình ca phi lần nghệ thay ti đau bỏ bầy cứ thất nó không phá ra giá ca quả cả đau bật mẹn hai xong cho bốn con cả chụp trong cái đó được chụp nơi ngay tỷ phạm khai cổng phẹ năm phí quan một phê nơi tỷ cổng phê cả đại phê rốt kỳ nó phê rốt cho chân ở lý dẫn theo thứ tôi bị kế nhóm tay chân mà bán cái tha cái miên tờ xê chia sập hư cái tha bỏ rõ sẵn hát đào và trả tư xong mà đăng ta ta xong sẵn hà thì ra mấy ba kẻ hai ta xong chưa bỏ ra sẵn hà đau bởi trẻ tự và đây bà hai chưa bỏ quân xong đại mơ xong cho bác ta xong sẵn hà
chẳng phải kết thúc xây chẳng phố phê năng bị sách tập bó dương có mà chụp luôn rốt chênh mỏng hỏi khi ông tư tư nốt mặt hát cứ bằng hai anh sang một cái phiếp chụp bối mật chật nóng phê đá phải dứt chụp bối Covid đọc vào bụi ai mà kháng tuyết chồng chồng nhà xa chun để sất cam và chưa tập ớt đây có phong riêng đâu mà thấy chật rót tên là bán vô hạn cứ ở ngọc chết luôn nơi chỗ mỗi vị trí chuẩn chật to su chỗ mỗi nâng phạch tuyết và trang chỗ mỗi nâng Covid đọc vào bốn đi nè cứ chưa chồng nói đại dương tây mơ khư nhỏ bì bà dương chết tà nam phê ruột ai đâu cao tới mà rốt rốt mà đâu sọc mái mái cao này chân đời tầng này và đại dương ban phải chun tới mà tầm nát hơi chun tới lọt tới riêng mình rồi ngay đến đấy khi ông có dây tạm trót khi ông xong ca dục dương xong mà chưa sai pi và thiên đến đập đây xin chụp hình đấy à pi này sất mái bò dương đây phơi khai làm rê rốt đó cài máu xong từ riêng mình ta từ riêng mình cứ kêu bà bạn đấy kêu bà bạn tu đấy anh ca muốn này rồi cho anh ấy lấy mưa ấy em xong anh mà mình kêu bà bạn đấy từ kia từng dương anh đang về chứ má khi ông tha khi ông xong tô chụp vô này nên rất cao vị trí là ban rút cho sả lá cho vật chân của phong tây phải dứt à lớn cho từ riêng mình còn đây ban tây mà tầm nã hơi nơi xa thì rất mà chụp luôn tiền bạn thêm lưu tú cứ chân ao ở hà được có trăm rồi cả lại sầm rập pi trăm pi pon pi pi thọ pi pon pi trăm anh ấy chụp bọt vì sao mỗi ngày cào xong bây ta lấy nè polar cam phải chia dương cả vùng rồi nơi Ukraine cứ miên mà phải bay cruise à trong mình ao mình chia na mũi ao bỏ phong mai dương nơi tì nô nằm về rốt cho mình chỉ chốt Ukraine đi nơi đóng tử nằm nơi nơi đóng tử và chỉ chuyên Ukraine con ruột nơi ở mấy ban chứ có ruột nơi chỉ bốn cô con tử công ruột cho khi miền p bôi đôi đôi chỉ năm mà pon pi pon đập bay cổ đây cần chương cổng riêm thơ sự kiềm p nó ngọ mà đô mà tê tê đại lược lang ở pi pan ha tây chủng liên nên sách chủng liên phô là có cái tranh pi của đấy khẳng thủ bộ tranh pi của đấy khẳng thủ bộ rồi hốt tờ đo mà nó mà chẳng luôn tích tiên kêu ông thả mình dốc chất tục đặt thờ lơ phô ra là bọc luôn đây của phô rô nơi của đấy khẳng thủ bộ có phần đây kêu ban khói thôi à lấy sả mắt tập hiếp nè đây bà tê khla mà nó phả man mơn nè đôi chất cao bà chiếm đưa pram mơn nè của phương thư ca nơi của đấy khẳng thủ bộ ta trở ca một chú vai phẩm mạng là bây đất phạm rồi đấy dân hoa phẩm mạng dân viết cổ phí anh đang tìm mùi tìm phí này dưới ông phí bánh hạ ca ruộng sốc ruộng tục dân ta thư ca nơi không phải tìm được bỏ kỳ đó là phê phải chuyên chuyên bỏ kê miên ca là bạc và tên mình thuốc ai nào người ruột ai thay cái chăm xong kê thì lắm tụi mình ạ tì ai rưu nâng ạ tay rùi tì ạ tay rùi tì chắc vang khám thả khi ông phê lúc khi ông bạc cả xong ai bọn bọn chưa mẹ đa bây đa nào chưa bà xong ai mẹ ca dùng dương dương ớt trang chẩm lý thì ta chẩm lý hóa hơi cứ ớt ớt bàn tạp tạp bình đi chẳng dương nơi ra xa nơi ra mưu tức hai ca cát lăng nơi Covid nơi không phải tư chân bán trực trong tư dốc chùm hoa mùi và tư mới chùm luôn cứ vô bộ đoàn bọc luôn dương thì sẽ bọc luôn chảnh bọn đáy khi ông ớt đi ớt đi tôi tụi mình chọn thưa tụi nó tới căn bệnh tật tới bệnh cảnh đào máy chuốc riêng đến tới đây chỉ xịt phình chuốc này vô ra đây liên cứ chờ nơi tiêu độc đào máy bằng hai cái sao mà tiêm tiếp trong cao phải giúp cho mỗi Covid đập buồn hỏi co chủng rối ai thì rất khỏe đại cổ phong sắc xa này thì được bằng to rùm rùm nơi chủng mỗi phải chỉ chuột chật đi sắt chật to thật tiếc lấy chưa được ngược chặt chẽ ca nghiệp, sầm ra pull rod từ bỏ dư đã cổ phong, rồi nơi cai một tí, rồi nơi cai một tí, rob tem phải chi chút đã cổ phong rồi nơi Ukraine, khi ông hot miền ao bọn mình chưa nào mới thật thở ta tranh
Chưa bởi tư ưu kết. Ai kê nâu đâu đọc tư. Kê nâu đọc tư. Hồ bây giờ chút ưu kết nâu bát. Nếu có nâu bát này. Mà phê bây khô xa. Phổ khá miên bộ phôn chưa ưu kết nâu. Chân khá ấp hóa nâu nông bà đầu. Khá miên bà đây ưu kết nâu nông tư. Chân bạch. Bạch. Kịch luôn. Tà lọp hỏi dương nguyên thịnh. Trong hạ đôi chế ban này dây cho ra. Phần ta hai trời này dây chủ môi ai đam chủ môi nâng ai đam vang vườn tiên nơi ngay phê phê ám tiên ngay nếp mà phê môi mà phê phê ám xâm hôn lâu hai xâm môi môi tiên tế nó về hướng dây tiên hướng dây ớt chung tắc sọc khát bá dây vi sọc khát bá tắc lấy dây phẩy tắc cả sạc cam dây cả sạc cam hay nơi nè lâu lâu lên mà phê môi ngay phẩm mắt phê bây khả sai trời ơi à lâu thế với chứ cả vị thi với phực mình coi từ các bồn cho lối hơi thế vừa mau chiêng vui đấy ta ta đã tới luộc ta tới cái đã hơi lục phu mòn của vui cả là phật ấy khóc trong mà mình một mang mau đó à rung đây cơ ta nên kẹt mau ơi khó ai mà chứ khó ai phổ phổ đô ra trong ba này chưa được à cái kéo nó bẹt đọc ngay có ăn à ăn bên là ăn đang cái bao đó kìa vậy chân ta lâu con xe đi dập mê rồi khó áo lấy bẹt đọc ngay phải ngay mà tích đấy đó đó đô bờ tháp của mà nó xây nâng mà nó khó khó kìa nó xây của bạn tới dương ta vô là con cọt thở tay luôn ngày nay cọt thở sụp quần ấy ngày nay cọt thở ai ấy cọt thở tay luôn ô mòn từ trên từ nào bán cứ tha cọt thở khóc muôn dương cọt thở tay luôn muốn đó là dương thư vẽ tao một lết trên tới trăm cọt cọt to rủi phong anh nói dương thở vừa vấn đấy sao má bố đó cứ xuống chậm đấy nơi từ nã tao tha khó ai phải cái ai thông kể đô ta ai khó nóng, đô ta quạt có, thầm mây bạch. À đây là rồi biết đó sẽ ra nhà hai bạch là ha, ai lượt. Trong là bươn bôi lượt. Ô quân xâm bạp ca chô ru hôm nay ngày đi. Hay ô quân chụp bố. Krom kru pết, tự bỏ dương. Hay sẽ khâm tha krom kru pết, tự bỏ dương đi. Nâng thơ ca xả hạ ca nâng tiên dốc. Phật bây giờ từ lưu ca á tử vọt này thì hãy thà thân nằm bỏ ràn chân anh ấy bởi dưới tới chụp này cầm ở sất bạch nha mùi đây đấy dương nâng từ tuôn ban vì ca mọt đó nây cụ bếp chắc là bì rụt để kêu xong như trong niềm riêng ra thạp bà và cung cho môi nó quát tầm biên cung phê tầm đi chẳng tự tiên vô nơi át thạc và giáo nơi ca prao prao thân nằm và ràn chân này dương phía ba COVID có lõng tới nữa. Phía ba đau thân nằm thân chân hai thân nằm chân nữa, trời kê và chú nó áo kêu không lê và đắng đá lê miền áo à thân nằm ca phía của miền nè đại rô nơi đôi bay chưa phải xây nơi khác mà trăm mua phía cứ prao prao tham tham chân nó chở miền là tham ca phía hay còn miền là tham này mẹ chưa bảo mẹ chưa bảo miền tây môi nơi trăm ban đi trong hơi lâu trồng tiêu dựa sầm bát nâng vuông xây vì xuất thà ở tinh ở trong ha sập liên crop liệu vuông cao nâng xiêm biết tu khắng đào xiêm biết tu khắng cứ lập đón hơi hơi lên tham mà còn đa mà ngay cứ lên ó còn đa phẩm mà phơi liền bả phơi liền cơ mặt ngay mà vô từ đưa ca rồi dân đào khơi sa than ở phía vực trời chứ nghe trong bệnh chia liêm thật tinh ha tập liêm có một liêm còn ở cao nông
rồi hỏi thầy dương ai bơ dương tôi chỉ vô thẩm ta sam sắp đôi một phây rưu sam sắp liên bắt đắn trong cầu rồi dương mình tới tục ơi bị chưa bỏ ra bỏ dương ca chụp ưu hỏi đời quyết tham chưa ba thư tham chưa ba thư hà sốt chân đấy bàn prao prao giang tù lung tù lưu nơi không phải tê chân luôn ấy nắng nơi không phải tê đời tê tiết rót theo phải tê để miên xây được cách vì bọn chuyển lượt chuyển vì xây phải tê nơi mà châm bộ phía tầm rộng để prao prao tham đi ấy lấy công cụ bên nữa bàn vào đó là cao bởi chịu tao sẽ hát ca cho bôi con hai ai nguyên là được biết để con tê và chay của chia sẻ bạp như tới ngày cao thì cao bởi lực cao bởi lực hai chụp vô vạ sang cao bởi lực vạ sang có tay vật to chụp rừng đáy cu không phải tê là bỏ dưỡng có tay tay bằng cao là bươn nơi ca thua ca cho bôi nâng thiết kỳ chật đà bay và cao ai nguyên rôn chạc bởi lực vạ sang nơi cao bởi chịu thôi giang đi dưỡng ai tình yêu ban nơi nơi chụp nơi đại tiện to chủ môi đó đầm ná cá cà pia sốc cọp kia phải chia phần rất là bỏ dưng khi ông club ban thì dây hơi thà mân và cát tha và tê đại miên và che cái bị chia chuyện lớn ai cũng cầu ba tê club tới qua ấy kia bằng áp mai tha ប្រព័ន្ធសុខាភិបាលខ្សោយប៉ុន្តែវាស្ថិតនៅលើសមត្ថភាពរបស់មនុស្សឆ្លើយតបយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងសម្រាប់ការយើងត្រូវការបច្ចេកវិទ្យាជាន់ខ្ពស់តាន់សម័យហ្នឹងប៉ុន្តែបើមនុស្សវាអត់តាន់សម័យគឺវាទៅអត់រួចទេអញ្ចឹងបានសុំថាគ្រូពេទ្យរបស់យើងកំពុងតែបំពេញការងារដ៏ល្អជាមួយនឹងការដឹកនាំដែល ត្រូវតែប្រកាសបញ្ជីបើសិនជាយើងមានតបច្ចេកវិទ្យាខ្ពស់ក៏ប៉ុន្តែមនុស្សវាអត់ខ្ពស់សមត្ថភាពឆ្លើយតបវាមិនត្រូវជាមួយរឿងគឺវាត្រូវតែដដែលទេខ្ញុំបានចែករំលែកបទពិសោធន៍ជាមួយនឹងប្រទេសនានាច្រើនណាស់ដែលមកជួបខ្ញុំក្នុងរយៈពេលកន្លងទៅខ្ញុំថាបទពិសោធន៍ជោគជ័យរបស់កម្ពុជាគឺនៅត្រង់ការប្រើវាក់សាំងហើយការប្រើវាក់សាំងមិនប្រកាសថាបានវាក់សាំងហើយ បែរជាជោគជ័យអត់ទេបើសិនជាមិនយកវិធីសាស្ត្រវិធីសាស្ត្ររបស់កម្ពុជាគឺប្រើប្រាស់អភិក្រមការីដោយចាក់ស្រោចក្រុងព្រំពេញនិងខេត្តកណ្ដាលឲ្យជួបជុំសិនហើយបន្ទាប់ទៅគឺបានបញ្ជូនទៅបណ្ដាខេត្តហើយទៅខេត្តទីទៀតសោត ត្រូវជ្រើសរើសភូមិសាស្ត្រណាចាក់ស្រោចអាកន្លែងនោះឲ្យជួបក្រុមសិនចាំទៅកន្លែងមួយទៀតដល់សារពេលហ្នឹងវាក់សាំងរបស់យើងវាមានចម្រុះតិចមានចម្រុះតិចអញ្ចឹងបើសិនជាយើងយកមកយើងចែកទៅតាមសមាមាត្រជាភាគរយទៅតាមខេត្តវាអត់មានភាពសមចារគុំទេឧទាហរណ៍ថាវាក់សាំងថាបាន 2 លានដុល្លារគិតជាមួយនឹងប្រជាជន 16 លានដែរព្រោះយើងគិតតែជាមួយ 16 លានដែរព្រោះយើងមានប្រជា 1 លានដែរនៅក្រៅប្រទេសនៅថៃនៅកូរ៉េក្រុងត្បូងនៅម៉ាឡេនៅជប៉ុននៅចិននៅវៀតណាមនៅប្រទេសដទៃទៀតតែជានិស្សិតទៅនៅក្រៅនៅពលកររបស់យើងយើងគិតថា វាជាង10%បើបាន2លាន15%គិតជាមួយនឹង16លានអ្នកវាបានយើងថា15%ហើយបើយកចែកថាភ្នំពេញទទួល15%កណ្ដាលទទួល15%ត្បូងឃុំ15%កំពង់ស្ពឺ15%គ្រប់មួយខេត្តមួយខេត្ត15%ទាំងអស់សួរថាភាពសំដៅគុំបានមកពីតាណាព្រោះអីមនុស្ស100នាក់ចាក់បាន5ដបអ្នក ຈັ່ງດາເປໂຈປະຊຸມ100ນະດາ5ນະນັ້ນເວໄຕຈຽງ85%ນະດາອັດຕອນມາຈັກຈຶ່ງອາພຽບສາມສາຄຸມໂຮເວອັດຄືນທີໂຮອັດຄືນໃຫ້ອັນນັ້ນອັດຕິປົນຢູ່ໄວອັດຕິປົນຢູ່ໄວອັນລະບາດທີ່ເຈິງຄືນປະເທດຄະດາມີອັດຕາວັກສານຄູ້ໃຫ້ກໍປະໄຕນຶ້ແຕ່ນຶ້ແຕ່ບັນຕໍການຊ້ອງນັງສລັບໃນມີຈໍານວນຄູ້ໃນລາວບູລາອັນໃດໂຕ
bà tế khá bàn chết sắp phía rồi ấy chạ rồi hốt đó bàn sắp phía rồi này chạ vạ sẵn có bà tế nơi chlong mà thay rộp mơn nè sắp rộp sắp nè rư rồi nè mù là đấy mọc bị ca chấp bà đam với khó bà chấp bà đam tại tam sở mạ thó ai dương dương mình cách tục thật luôn ai trở tới tại tới chiếc bót vì sao đó bao dương cứ dương miệt phiếp xăm ra cùng cứ chuốc chom nơi cả lệnh nâng hơi và tỏ tới chạy chuốc chom nơi cả lệnh à phiếp chuốc chom nâng hơi đại việc lại tới chiếc phiếp xăm ra cùng nâng chiếc bót vì sao đó bao cao một chiếc hơi bơi đó ai na quay vọt áp chô mọc trong phong ai na thư lịch khách xa tới lúc chơi áo vọt điên phong đó trong khởi chập mà cho nó nâng cho nó phá ta đấy trong trong pê voi trong lên tránh trong đây ta trong đây voi trong lên phù hợp pê đá voi trong lên đi rồi ấy phải chun tranh ta tam xa po ở bên này nếp xài giống như chun sắp trong lên cho bạn rồi ta đâu đi hỏi tập na ca chạy bạn đã lấy dương nguyên phiếp sẵn con tay rồi viên là đâu đồ tị bấy phải chưa bỏ rớt là bỏ dương cứ dương tích đại xa tại dương miên tập đại ca là bỏ vi về thời của man khai ấy của man khai nâng tới tập đại ca tới tập đại ca à lấy cho phao chia cái hai ta ăn được sạch à pi rồng cần ca rồng cần pi à pi năm tới bảy năm chẳng có bao nhiêu chỉ lo pê về à cái này nữa có bao nhiêu chỉ lo pê về tập đại ca phần năng tự cho ngày đấy cứ từ có hướng về để dây với tràn tay hai bắt cái đá thần à ngày nào có ngày xôn ra cái thả đây nghe đi xôn ra cái thả vui tiệt sai rồi thư ấy khắp cảm ơn thị ta lấy cho phê chứ cảm ơn thị à ngày à tất cả mọi người tay tôi là hả chưa nào cái đó hả ô cái ra tụt Pakistan để chun sa tăng ấy à chẳng ấy chẳng hạn nó bục tầm này để cái ao dược thứ về chẳng dược chưa cầu bàn hay bây giờ mình chua quạt cà tới tới chua thôi mấy à nâng tầm này phân ta à cả lấy vào ba nó cái chua chất tiêm tiêu trong thứ tiết á cái là trong thứ tiêu như bị được mau tiêu bài chứ trong thứ à đâu người ta nói được cái trong thứ nó bắt đầu dương đó là bây giờ dương mình trong bài chỉ bàn thứ từ bây giờ hai thứ nó thơm chơi chuyện xam xâm phẩm bơ cho nam ơi chuyện xam xâm phẩm bơ cho nam ơi tầm này vô rộn đầy đúng không thơ tăng phi để vô rộn đầy để không bên chưa kê để lên vụ lô à lấy tay chia để vô rộn đầy để du chưa kê để lên vụ lô nhìn mà đọc cả mình muốn cho thơ thì vô rộn đầy vô xam xâm phẩm cho nam ơi thơ rộn đầy bà gà tế ở dụng phẩm bơ cho nam dân phi để vô rộng tay đây là dụng không chưa kê lưu lô tay chưa để vô rộng tay đã dụng chưa kê lưu lô hay lấy chấp phát ca hay ngày na khơi nhà na kê na khi ông hai không chưa tổng lọc hoặc khi ông hai không mê đã ai thả dương tây lạc đồ hiếp chồng hay chơi rơi mà chậm luôn tay chuộc bài chỉ muốn kêu phê thoa đủ và lấy khơi ra na bằng hoa tha ấy trông tẹt to ngày hao rồi nè nè người ta chơi chân tử mà đâu ta ngày đông đã na đã thoa đủ rồi nè na đã thoa biết được dân thoa còn một đấy với tranh nhà mình dân sáng ta khơi kêu bằng hoa tha xong ai tẹt to nè này thoa đủ chỉ muốn kêu xong ai tẹt to này đang hao thôi còn tay chưa tập lót tham ra bọc xong cứ xong hơi tôi bình nết, chốn cái ao phù kê phật đoan được bao ao dương đây,
và đây đó là lấy cái tha kì dây ta kì ta xây lấy cái tha xong tẹt tôm tục hơi từ cái tay dây chân từ ai ta đang rút thoát nữa chênh bị cam phải chia chua tới vẻ ai chênh bị vẻ mau cam phải chia mình bà sân chụp chụp tam chụp tam rồi cái panda đã viêm mình mới chưa hát các bác ấy phụ hội ra phê tiếp thuộc viêm chưa tổng lọc đặt trong chụp chụp môi phụ như một chân chụp chụp môi một tay vây không bây cho bao nhiêu đào bay sân tận đĩa chụp môi kê lược là ở phía chợ khu vực say đặt kê tay tổng rong tư chụp phụ kê trong nâng và to thơ cái ca kia ở tổng nâng to được tiếp ai sắm rap chấm cơ ta chấm ban bị chết tha chấm thơ thì vô ròn đấy tao chấm chụp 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 chọn thơ bỏ lời ở đấy nơi quay côn cô tư ngài ta tâm mà tâm mà quay côn cô cứ tha nơi xương đó át toàn tân na rồi còn tha dụng bay nâng về việc cái đam cạnh đây cạnh chân mưa tới tha ô mò bị khan cọc cho du ai thơ phổ phun kéo bậc cái đó và cái bồn cho ở trong đấy cứ thờ mẹ đã bạc luôn trong ban miền là buồn kêu tiết là buồn kêu chứ ọt hiền phân kê để theo tờ thọp đầu buồn kêu ọt anh chứ để anh bách mong tiếng pin đó với ban bồn cho phật năng tờ cho thầy đức cho bạn nó mong sầm rạp vì chạm vào đất cựu phết nó bốc lực chẳng luôn bởi vốn rối cây sạc buồn nè có sống chung theo vị ca mà nặng nặng chẳng luôn đọc mơn đi chung chung trong cựu phết bởi trăm ca trong ông vị thí chẳng luôn bày liền đi chung một tí phết mất được hiếp cam bởi chế chân bởi cô sầm nặng chẳng luôn pram liền đi hai chật chỗ chân nam ơi chân nam này tới tới chỗ chân nam trong bật chạy xa chật mấy tới tới chỗ chân nam hai còn xong bật chạy phong đây xa tất cây môn nóm riêng phá là bình mà bật tê thà lô khôn xa nặng bác áp rạc biêu vọt khai bấy hơi thay mà khai buôn tiết ta miên khơi chứ miên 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 khơi à năng đấy chẳng thế cái ta lâu con thế đó chứ nằm nâng tới ban vẻ khai đục và cao là đây vẻ khai khai bây ơi mưa là khai buồn ấy mưa là xây ở na tiết ở thế à nâng vào hoa tăng với nó rồi chứ nằm phi quan mà phơi rư phi quan đập vào buồn đấy ra nó ra vừa đó hoa là vinh tư mà chẳng thấy con cái ông mỏng tổ bốn khang vật trụ bà dọn mà xua thà ở thế là dù ơi sao bà tập tới con sấy chứ không người ta phục ngay là phục bà vẽ khai chẳng chứ không tự của hàng bà dán kia ôp thâm bốc lực của bọc kia đá kia ôp thâm bốc lực của bọc kia chẳng cái ta hàng này rót phục ôp thâm bà vẽ khai ôi thay mà khai ấy ta tiết ai kia nó chẳng ông bật thầm chụp bộ bọc lực bọc kì nó xua ta tê cô nà nâng tăng phí bà ban cho năm cô đô chương xong công phán trở lắm à đây như rương phê bốc khai môn nô là thạ bao kẻ khai khai bây ơi bộc nâng à khai buồn ai bà to tiên à nâng mặn mên tê à nâng tăng phí bà ban cho năm cô đô ta em đứng dàng mấy à phê bốc nó dung dung chanh mà vùi đó chung với chanh mà chanh chanh cho mà chanh cho mà cả lấy đa cu ơi kìm về mà học quân hai đám vang vượt tiên đại bàn chơi châu rùm nơi ngày nay hai chỉ mũi nâng ca và các sầm phốt đặc hay prapa nơi mình ti pet cam bị chia mất tập hiệp cam bị chia chân preco sầm ác đại chia chủng nuôi ất sầm nong ở bắc sa thiên nà rót bị chia mất chân chấm sông chun po sầm đai hay cả đom luôn từ อาลโลกุสัยนังบอพลรูปชื่อรูปเกียรติทั้งอ้อมสมประกอบโดยพุทธโพธิ์หนังโพธิ์แต่ปรามประกาศอายุวรรณะสกแคบไปแล้วนังประเด็จไปแล้วก็ไม่คืนคืนเราสมบัติ